Ngegama likaYesu. Haleluya, haleluya. Andithi ke umyalezo lo ngowe-Humansdorp kuphela. Amen, praise the Lord. Enye yezinto uThixo endimane ukumbulela ngayo kukuba ingxaki zange andinike ivangeli yasendaweni enye okanye yakwidenomination okanye yacawa. Praise the Lord. Kodwa wandinika ivangeli yokuthi umzimba wonke kaKristu. Praise the Lord. So yiyona nto uThixo ndiye ndimbulele kakhulu ngayo. Amen. Kambe abantu abaninzi endithe ndahamba nabo, they have failed to understand. Amen. Because umuntu okumzimba, it's not easy ukuba um-understande. Amen. Especially ke xa ungatyhilwanga kuwe. Amen, haleluya. So ebusuku namhlanje ubukhona kule ndawo, if ubusenengqondo yecawa, ndicela ukuphume nje umzuzwana. Amen. Because ixesha esikulo, it's not a time of denomination and it's not a time of one man show. Amen. It is the time of the Holy Spirit and umsebenzi kaMoya kokuhlanganisa umzimba. Praise the Lord, haleluya. Uma uThixo ethetha noEzekiel, uthi pha chapter 37 makaprofethe, uthi uEzekiel kwangena umoya phakathi kwakhe. Amen. Engeneni komoya wathetha namathambo Ezekiel. Praise the Lord. So loo nto ithi xa ilixesha likaMoya, lixesha lokuba umzimba mawuhlangane. Praise the Lord, haleluya. Ngase ndithethe nje ndingafundi nezwi ebusuku. Haleluya, uThixo sivumele. Praise the Lord. Kodwa ke for the sake of abantu becawa, ndicela nje sifunde izwi in the book of First Kings chapter 18. So funda uverse 21, sijambe siye kuverse 30. Ndicela ufunde kwesasixhosa esisidala egameni likaJesu waseNazaretha. Praise the Lord. Kuzohlatshwe lelwa khona Yesu, haleluya, Yesu, haleluya. Njengomfula, njengomfula. Ithoma uthunyezwe kuzohlatshelelwa Haleluya. Njengomfula uthokoma uthunyezwe. Incwadi yoKumkani bokuqala chapter 18 verse number 21. Cela uyifunde ngemike ma egameni likaYesu. Kunento uThixo ayenzayo. Oh, Jesus. Abaninzi ngeke bayibone. Yiloo nto ndithi uma ukwi-denomination okanye uma ingqondo yakho isabotshwe yicawa, iyakuphosa le nto. Kodwa ebusuku yithi kuThixo makayikhulule ingqondo yakho ekubotshweni yicawa, ngoba icawa iyadika kodwa umzimba unikeza amandla. Yiloo nto uSathana xa ihlasela ibandla ujonga uba yintoni luyiphetheyo wena. Uma ingqondo yakho isecaweni, kulula uba amagqwirha akuthakatha uphathe iBhayibhile. Uma uphatha iBhayibhile ungenayo ingqondo yobukumkani, kulula kuba nabathwebuli bakuthwebulela abantwana. Kodwa once ingqondo yakho ibe yobukumkani, it is not easy ukuba uSathana ahlasele nditsho neento zakho. Kunento uThixo ayenzayo. Xa kuqala iCOVID last year, ibiqala le nto kwiindawo ezininzi, kodwa kwezinye kudala yaqala and iyaqhubeka. Kuneendawo ezininzi eSouth Africa ezingakehlelwa yile nto ngoba abantu basabanjwe yicawa. Kunento eyenzekayo ndizoyideclara namhlanje apha, a human stop. Kambe sithe siyizama kodwa yaliwa ngabantu becawa, kodwa ebusuku amandla kaMoya Ngcwele azokwehlela i-human stop. Abuza abantu ngoba yintoni leyenzekileyo, ngoba amandla kaMoya, it is to destroy the powers of darkness. Nobuxoki bonke bebuhanjiswa, abantu bakaThixo beqhathwa. This new thing has come to dethrone, it has come to uproot, it has come to destroy, ngoba amandla wayo asekutshabalaliseni mchasi Kristu olwa nebandla. Ndicela ukutshintsha ingqondo yakho, ufake ingqondo yobukumkani. NgokweBhayibhile sikwizwe likuMatthew 24 verse 14 elithi zaya zindaba zobukumkani zilungileyo ziyakuvakaliswa kulo lonke liphela, zibe bubungqina kuzo zonke iintlanga, kwandule kufika isiphelo. If usabamba into ecawa uzokushiya uThixo. Mandiyithethe nalena into, ngo-2022 akuzuma wonke umntu aphakamisa uYesu, kuzoma abanyuliweyo qwaba, kuzoma kwincwadi yeRomans ethi indalo iyanqwina ilindele ukutyhilwa ngonyana bakaThixo. Abanye babeminyaka bahambe beshumayela, kodwa uThixo ubakhaphile. Isizathu sinye, baye bafuna icawa iphakame ngaphezu kwaJesu, kodwa iBhayibhile ithi akho gama ezulwini naphezu komhlaba nangaphezu komhlaba elingaphezu kwelikaYesu lilolodwa elinikezwe igunya uYehova uThixo ukuxolela izono, elikaYesu lodwa. Uma uphakamisa icawe yakho, uma uphakamisa umfundisi wakho, uma uphakamisa umprofethi wakho, uma uphakamisa noba ngubani, ingenguye uYesu, uThixo uzokushiya. Le nto ibikade ikwaMoya, ndiqala uyicela last year ngoJulayi, aya-understandwa ngabaninzi. Ubukhona ebusuku ndicela uyibambe uyamkela, ungapheli lo nyaka usahamba ngeyayizolo iwayini, ngoba endala ayinancasa, ngoba endala ayinamandla, kodwa entsha iyaqhophoza. Into entsha, into entsha. Athi uThixo kuIsaya, Isaya into entsha ndiyakuyimilisa intule. Kuloo nto kwabaninzi abashumayela kuqala uYehova uThixo wayebavisa nje ingekantshuli, kodwa thina as the last generation sizoyigqibezela le nto. I wish ama-assemblies ebekhona apha ndike ndithethe nawo ngodade waseka ibandla le-Assemblies of God, udade uNicholas Hepworth. Noba kuthiwa kuhanjwa nguThixo wakhe, kodwa akakakhangelwa kwamoya ba what type of man he was. Tata uBhengu, ndisho apha ahleli khona unesililo naso uba Thixo ndahamba iminyaka ndasafarisha, besweleka abantwana ndibangcwabe endleleni. Yintoni eyenzeka eSouth Africa? Masiyeni umoya, siyofuna umbono, siyofuna umbono, siyofuna umbono, ngoba umbono wayewunikiwe. Ngumbono not weSouth Africa yodwa, kodwa ngowehlabathi. Base bathi abahlabelelayo, Africa back to God. We are singing, we are praying for Africa to be back to God. Kodwa abexesha lethu baye le nto bayithatha bayenze yecawa, bathi nabantu abangazaliswanga ngamandla babekwa kwi-front seat, kanti le nto awayiqalayo uYehova uThixo eyiqala ngotata uBhengu wayemgcwalisa ngamandla, emnikeza amandla omzimba. Abexesha lethu babamba i-denomination. I wish bebekhona ootata abadala, oomama abadala, abantu abatsha, ndike ndithethe na ngoThixo awathanda iAfrika. Amen. Praise the Lord. Le nto iyenzeka. First King, funda sis, verse 21. Wathi uEliya ebantwini abo bonke, wathi, kodwa kube nini nanimbaxa? UEliya akasekho emhlabeni, kodwa uEliya bakhona ngabashumayeli beli xesha. Nam ndinombuzo, njengoba ndingumXhosa, ndinombuzo kumaXhosa, ubulimpondo nam ndililo, kuba kodwa kube nini na nimbaxa? Kodwa kube nini na nixuba uThixo nezinye izinto? Kodwa kube nini niyame ngokwenokuqonda, ningayamanga ngamandla kamoya? Funda sisi, sithandaze. Ukuba uYehova nguThixo, landelani yena. Ke ukuba nguBhahali uThixo, landelani yena. Bazalwane, ikurha esikuyo, njengoba kunento ekuthiwa yi-colonization, njengoba kunento ekuthiwa luthimbo. Amen. Kwathinjwa iSouth Africa, ivangeli ingekashunyayelwe eSouth Africa. And xa kuthinjwa iCape Town nendawo esikuyo, Ukuyogcina ngeGrahamstown zachaphazeleka. Loo nto ithi kum uThixo nge-21 kaApril 2021 uthi ngenxa yobukumkani bobukoloniyali iingqondo zabantu abaninzi noba bakuKristu kodwa zisathinjiwe, abaphileli Kristu bengaphileli Thixo ngokupheleleyo ngoba iingqondo zabo zisathinjiwe. Loo nto ithi ngexesha esikulo uma sifuna kutshintsha izinto masibuyele back to the altar, esibingelelweni, isibingelelo uYehova uThixo awasimisayo esinguKristu Yesu. Amen. Funda verse 30 sis. Verse 30. Praise the Lord. Wathi uEliya ebantwini bonke, sondelani kum apha. Basondele ke abantu bonke kuye. Wabuya wasakha isibingelelo sikaYehova esibe sidiliziwe. Esidiliziwe. Kunabantu bebengama-intercessor, ingabantu abahlala phezu kwento zikaThixo bezincinela zide zifezakale. Kodwa ngoba isibingelelo sihambe sahamba sophuka phakathi, noba ngathi sikhona kodwa sesibonakala nje ngothuthu nothuthu oludala. Repairing the broken altar of God by believing Christ alone, being led by the Holy Spirit. Ukhokhelwa nguMoya oNgcwele. Amen. Praise the Lord. Wakha isibingelelo phezu kwesigaba esabekwa nguThixo esinguKristu, ukhokhelwa ngesashiywa naye uMoya oNgcwele. Ungazikhokheli ngokwakho, ngoba insindiso uma uyizama ngawakho amandla isuke iphelelwe le nto. Nabahlebi bazohleba nawe, nabakrexezi bahlale nawe, ngoba uhleli uzikhokhela, awukhokhelwa nguye esashiywa naye. Repairing the altar which is broken. Ndizothetha ngeSouth Africa. Ndiqala apha ndikhoyo eHumansdorp. Amen. Xa uThixo edala umntu wamnikeza isibingelelo, uzathi kuye ndikunikeza ubukhosi phezu kwento zonke. Amen. Wafika umtyholi wathatha isibingelelo. Sihambile iminyaka, kwahamba generations to generations, sisenziwe isibingelelo, kodwa nezentlanga abangakholwayo siphakame nazo zilwe nesikaThixo. Kwelethu ixesha isibingelelo esinguKristu siliwe saze salwana ngabazalwana, saliwa salwana lebandla. Kanjani? Kunezinto ezivunywa ngurhulumente engamelanga ibandla liyazivuma. Kodwa ngoba sicenga isonka, ngoba sicenga ukudla, sivumelana naye. Kule ire sikuyo, uYesu angabuya nangoku. Wena usekwesinye isibingelelo, usekuBhahali, usekuAshere, ushiyeke. Noba unganeminyaka eyi-8 usindisiwe, kodwa uThixo akanandaba nesiqalo sakho, unendaba nesiphelo. Uba xa ukhala ixilongo uzoba undawoni na wena? Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kunezibingelelo. Ubona ntoni xa indawo isibingelelo sophukile kuyo? Mandizaphe eHumansdorp. Nindizonda uba niyanizonda. Amen. Ninigxotha uba niyanigxotha. Amen. Praise the Lord. Xa indawo uThixo ifulathele, amen, kuphakama sibingelelo simbi ingenguye uKristu, kuphakama ubuthi, kuphakama ubugqwirha, kuphakama ukukhonzwa kwesithixo, kuphakama ukwenziwa kwamasiko, kuphakama i-lesbianism, kuphakama i-gayism, i-homosexual ibe sistyle esivunywa nangabazalwane. Ngoba uThixo uyifulathele loo ndawo. Ingxaki sisibingelelo nabebeshiywe kuso umlilo abasawubasi. Kuthi xa kubi basuke bakhetha ukubaleka, kanti ngongabaleki. UPawulos uma efika Melita azange abaleke nyoka, kodwa ithi seyimdlile wasuka wayikhuphela emlilweni. Ithi iBhayibhile kwasuka kwathandabuza abebehleli naye, bethi le ndoda inene ingumbulali, kwebisindile lwandle kodwa yaphuma ngaphandle, noma seyidliwe inyoka ayisafi. Sukuthi xa uyi-intercessor ubaleka amagqirha, sukuthi uyi-intercessor nasecaweni ubaleka umntu ngoba ethi ukudala esindisiwe. Wena into mawuyenze isibingelelo noba usikhupha ngacaweni, isibingelelo noba usigcina endlini yakho, kodwa masivuthe umlilo. Kwanele bazalwane ukubona abantu bakaThixo besethaveni besithi andizuba seyokhonza, ngoba ubani usenochuku. Uchuku inye into azoyigqiba kuba isibingelelo sivutha umlilo. Amen. Zii-drugs, kuyadutyulwana, kuyagwazwana, abantu bathwetyulwa every day, bayathathwa abantwana befunda grade 1 esikolweni. Liphi ibandla elizokhupha umlilo liwenze ubeshushu, liwenze uthize every day and every night and every hour? Liphi ibandla likaKristu? Kuvunywa amalungelo abantwana bazibulalayo, ibandla likhona lithule. Kuvunywa isini esinye uba masilale senze isex, ibandla lithule. Yayinamandla le nto endulo, yayinamandla endulo le nto, yayingekadyobheki. Kwakungaqenga uba sodla ntoni. Kodwa babevakalisa ukulunga kukaThixo, bevakalisa izwi elithi linyala ukulala kwe-same gender. Kusetyenziswa ii-homosexuals ecaweni. Where is the Church of Christ? Bapha abantu bomzimba, bapha abantu abazoyibamba le nto, abazoxa bengena esixekweni kuthiwa babalitshutyile lonke ilizwe, nalapha bazele loo nto ukuzodiliza izibingelelo zethu. Amen. Xa ii-demons ze-homosexuality, ukulala kwendoda nenye indoda, ukulala kwenkazana nenye inkazana ongathi indoda, zidibana nee-demons ze-drugs, zotywala, nee-demons zokubulala abantu, nee-demons zezithixo, ukunqulwa kwezinyanya ngamaXhosa namaMpondo nezinye iintlanga ezimnyama. Phaa phambi koThixo kuba mnyama thu. Libangathandazi bandla, uThixo akaliva ngenxa yempondo ezivalileyo, zivalele imithandazo yebandla likaKrestu kuba ingafiki kuThixo. Apha phezulu kunengubo evalela ibandla. Ndithi ngecawa xa ndisuka eTranskei ndifike eHumansdorp, ndiva ukudikwa kwebandla ukukhonza. Lidikiwe ibandla lalapho ukukhonza. Yenziwa yintoni loo nto? Akho mgqibelo udlulayo apho kungenziwanga siko. And loo nto noba ungangabikho phakathi kwayo, kodwa kwamoya inento eyithethayo enkulu. Ifike ivale, yenza ifog, yenza umsi, yenza isikizi, yenza ubumnyama phantsi kwetrone kaThixo. Uthi uyathandaza awukwazi, uthi uzila ukudla ukuyeke before time, uthi uzila ukudla kube ngathi kubekwa amatye apha emagxeni akho. Bazalwana, ayilo xesha lakucenga family, ayilo xesha lakucenga friends. uYesu uyabuya, umebuya sisekula manyala. Wasiphosa umtshato kunye noYesu. Jesus. Amayeza alizothe kuThixo, amayeza esiXhosa, amayeza esiXhosa. Abantu bakaThixo abaye baye khona bathi bayothandaza. Ndizothi kwibandla likaKrestu abantu abanjalo umumazi ukuyama ngamayeza, suncedisana naye ngomthandazo. Ngoba xa ephendula kwaba ngathi uphendulwe nguThixo, kanti noSathane uyaphendula. Xa unqula izithixo noThixo, ungabocinga umthandazo wakho uphendulwa nguThixo, noSathane neempendulo zakhe, noSathane nobutyebi bakhe. Xa ungaphandle kukaKrestu, never say usikelelwe nguThixo. UThixo akamsikelela umntu ongaphandle kukaKrestu, kodwa usikelelwa ngaphakathi kuKrestu Yesu. Athi uYesu, funani ke tanci ubukumkani bukaThixo. Nobulungisa bakhe, kwaye zonke ezi zinto ziyakunilandela. Iintlanga into eziyenzayo okanye abantu abangakholwayo into abayenzayo, uSathana, Ezekiel 28 kuthiwa wathatha ubutyebi, ingxenye yobutyebi wayibeka bucala engekawe ezulwini. Uthe esiwa sele zifomishele obakho ubutyebi. Yiyo loo nto nalapha eHumansdorp andoyiki mntu tu. Most of the rich people bakwi-Illuminati ekaSathane eGermany. Masakhele sisibingelelo siso esodiliza i-Illuminati. Lohlupheka ibandla uma lingayami ngesibingelelo esinguKristu. Uzobuyisa nqwenela izinto. Ibandla lilele. Andazi noba yeyiphi engcono kunokudikwa nokozela. Kum ndisenathi ziyafana Thixo ezi zinto. Xa ndifika eBhayi ngetransport bendihamba ngayo ndehlelwa bubuthongo obunzima. Buza umbuzo kwenzekayo. Ndalibandla lalapha kufakwe idume emapheleni. Bandla, let us rise up. Ixesha lihambile, ixesha liphelile. Abantu bakaThixo bayatshabalala, abantu bakaThixo balahlekisiwe. Bafuna bani? Abantu abazokhipha i-altar with the fire of God. If ifemeli yakho funeka igxothe, ngcono igxothe. Kungcono ukufuka uKristu ube ulahlwe yi-millions of people than ukufa ukwi-millions of people ungekho kuKristu. Ngoba sinamakamva okanye sinekamva. Umntu ofayo engcwatywa, if uphuma umphefumlo ngoku uyaphi besebenzela khona. Iindlela zimbini azikho ntathu, azikhona zimbini qha. Sisoko nezulu. Uma usifa ungekho right noThixo ngokukholwa kuKristu, izoko uthi uIsaiah 5 verse 24 siyanwebeka every second. Xa kumiswa intente sobe kuvalwa kwakunwebeka, kuvula imbobo encinci kuthiwa ngena nawo indawo isekhona. Yiloo nto xa ngumzalwane ohlala esibingelelweni, iintlebendwane zihambela kude nawe, ubumenemene buhambela kude nawe, amaqhinga ahambela kude nawe, ubuxoki buhambela kude nawe, uSathana namadimoni esixeko ahambela kude nawe. Wakwenze njani? Uhlele esibingelelweni. Because abazalwane bacinga bezulwini soya ngecawa, asingacawe. And into ezokothusa inye, xa ufika khona ngicela uphakame. Uba ndikhonza nalo mzalwane, andibathanda abanye bamanye amabandla, into ezondothusa iyi-one uba ndifike lo mzalwane engekho phaa, ndifike ukhwaba bendibaziyo nje emhlabeni, bahlala phantsi. Ukunqaba komlilo esibingelelweni kwenze intlebendwane yakhula ebandleni, kwaphela uthando. Benza ubuciko, kwaphela amandla, kwanda ubuciko. Le nto ayikho bucikweni, le nto ayikho kuthetheni kakhulu, kodwa ingamandla kwaba bakholwayo. Ngase uThixo afumana abantu bale nto ebusuku, ababambe. Sethi umntu ndifuna ukulala, athi uThixo uzolala ethaveni, abalalanga. Ethaveni ayalila, afuna umthandazo wakho. Bandla laseKorha, into entsha iqalile. And uma nibambe endala, I'm sorry, I'm very sorry, I'm very sorry. Cela ufuna uverse 36 sithandaze. Wathi uEliya ebantwini bonke, sondelani kum apha. Basondela ke abantu bonke kuye. Wabuya wasakha isibingelelo sikaYehova esibe Ndifuna nawe isibingelelo senze phaa endlini yakho. Ingxaki uqhathwe gqithi, kwathi uzuva uThixo yecaweni, kwathi uzuva uThixo hlangana nabanye abazalwane. Andilwi na fellowship, kodwa ndilwa nale ngqondo ekuqhathileyo. Ndiyathi ukwazi ukudibana naye xa uwedwa. Phaa endlini yakho yiba nayo i-specific point esithi apha Thixo ndakhe isibingelelo, apha Thixo ndenza indawo noba ndingathandaza endlini yonke, kodwa xa ndifika apha mandihlangane nawe. Amen. Wabuya wasakha uEliya esakhe isibingelelo. Ithi iBhayibhile waye wabiza umlilo, because God honors the altar. That's why noSathane unezibingelelo ezininzi apha eHumansdorp. Hayi khona kuphela eKurha yonke, nezibingelelo ezininzi uSathane ngaphezu kwesikaKrestu. That's why nabazalwana bavane, bayakwazi ukuhamba icawe eyi-1, bahleba, bancumelane xa bebona, kodwa once behlukana bahlebane kwabodwa. Ngoba izibingelelo amagqwirha aphakeme ahleli phezu kwebandla entloko. Amen. Akabathwebula abantwana, ibandla lilele, isibingelelo sikrazukile, abazalwana baseva nobushushu bomlilo kaThixo, bavingqele. Uthi uYesu xa evuka engcwabeni, igunya enikwe mna phezulu ezulwini nasezantsi emhlabeni. Loo nto ithi njengoba sikholwa kuYesu nalapha phezu komhlaba soze kwalawula Sathane, soze kwalawula amagqwirha tu. Ubugwala bushiye ngasemva, ubugwala bulahle. Funeka ubuxelele ububunibamba kokugqibela, ndiyohlukana nawe. Igunya elikuKristu liphezu kwabo bakholwa kuye. Amen. Amen. Cela ubale kuye kuZechariah sivale. Zechariah chapter 1 verse 18 sithandaze. Egameni likaYesu. Liphi elinye igama esisindiswa sangalo alikho elinye Jesu Jesu oliphelinye uPaul xa ebhala xa sibize lakhe igama Yesu amadolonka ayagoba aphezulu ezulwini kwele mimoya emkhathini naphezu komhlaba athi nangaphantsi komhlaba kukho bonke amadolo azathi zonke ilwimi ziyavuma ubuYesu inkosi. Why can't we trust the name of Jesus? Ize kucaca uba linamandla eligama. Bathi ababenqanda abapostile beshumayela bathi sithe kuni ningaphinde nithethe kwelo gama, ngoba amandla lento akekho ekuhambeni icawe kakhulu, akekho ekudlelaneni kakhulu, kodwa segameni. Zechariah 1 verse 18 siyathandaza egameni likaYesu. Uliphi isihloko ubunaso? Umbono wempondo nabakhandi izinsimbi. Impondo ngokwesiprofeto sikaThixo zimele ubukumkani. Amen. Abakhandi bamele ibandla likaKristu elisemzimbeni ngokwencwadi ye-Efese chapter 4 verse 12 elithi umoya wabenza babanye ukuvuselela nokwakha ukwakheka kwebandla. Funda verse 18. Ndaphakamisa amehlo am ndakhangela, nanzo impondo zine. Ndathi kusithunywa esibe sithetha nam, zintoni na ezi? Sathi kum, ezi zimpondo ezichithachithe uYuda. Iva, zichithachithe bani? uYuda. Kubani uYuda? Ngulophuma kuye nawe. Ungakholwa kuKristu. Amen. Uphuma kuYuda. So ezimpondo ziyazamchithachitha. And into xa ichithwa ayichithwa ndaweni, ichithwa isabakelana, ibe divided. So that means kunempondo ezikhona eSouth Africa. Yiyo loo nto amabandla ephakamele. Yiyo Yiyo loo nto amabandla elinye lingalibhetere kunelinye. Yiyo loo nto abathweleyo beyababhala phambili. Ingxaki impondo zichithachithe uYuda olibandla likaKrestu. Qhubeka nevesi. UYehova wandibonisa iingcibi zokukhanda zine. Yes. Ndathi, aba baze kwenza ntoni na? Sathetha sathi, ezi ziimpondo ezichithachithe uYuda, ngokokude kungabikho bani uphakamisa intloko yakhe. Ningathandazi, ezi mpondo zilapha phezu kwenu. Yazi kunzima ukuthandaza nje bazalwane uba yinto kuneempondo ezilapha phezu kwenu. Ngeke uzibone ngelihlo lenyama. Tu! Noba ungayaphi kunje, ayo Humansdorp yodwa. Hamba iSouth Africa le yonke. Kunje. Abazalwana bacinezelwe zezimpondo. Nomthandazo wabo kuba wethu osemazulwini babe sebeyaphela ngathi babulele sonka. Hallelujah. Yayaphi laa nto yayikwenza ungalali ubusuku bonke? Yayaphi laa nto wawusithi usathi phakashakatha uva umlilo uphuma indlu yakho yonke? Yayaphi laa nto ayethi amagqirha ethunyelwe afike ulele kodwa phandle kube kungumkhosi wasezulwini? Yayaphi laa nto? Yayaphi laa nto? Ndizobuza lo mbuzo ebusuku, uyilahle phi? Uyilahle phi? Uyilahle phi? Uyilahle phi le nto? Ebusuku ungayithola uphinde uqhubeke nohambo, ngoba uhambo luyaqhubeka. Umakoti usilindile, umyeni umile ulinde umakoti. Ungaqhubeka nolu hambo uphethe izixhobo awuzinikiwe. Funda sisi verse 21, sithandaze. Ndathi, aba baze kwenza ntoni na? Sathetha sathi, ezi ziimpondo ezichithachithe uYuda, ngokokude kungabikho bani uphakamisa intloko yakhe. Kube nzima ukuthandaza, kube nzima ukuhlabelela, kube nzima ukuthanda abantu, because uSathane into ayenzayo njengoba emise ezimpondo apha, wenzela uba xa uthukwa kulaa kona ungakwazi ukujonga kuye, ujonge phaa kulaa kona ukuze uphindise nawe. Wenzela uba xa uhletywa uzonde laa mntu okuhlebayo endaweni yokumthandazela. Uthi xa ujonga phezulu iimpondo zikusinde, kuvuka ubutshaba phakathi kwakho. Uzonda umntu kaThixo ohletyiswa yimimoya naye. Amen. So ezi mpondo zikhona apha manje sibale eSouth Africa. One, sine governance system ephethwe ngumbutho ekuthiwa yi-Freemason wase-Europe. Laa mbutho, it's all about self-praising, self-praising, self-praising. Ufuna ubutyebi, self-praising. Deny Christ, deny your identity, ukuze unikwe isikhundla kwi-Freemason. Apha eMzantsi Afrika niphethwe ngulo mbutho. That's why kunje corruption, pride, ufuna umsebenzi. Abanye balalwe before baqeshwe. Sinabantu ababhinqileyo every month before bafumane ipay yabo, Funeke baqaba uvula amathanga. Free Mason iwuthulule lo moya, umoya wombulo. Ibandla lanuka phambi koThixo. Yiloo nto nangoku ezi mpondo zinamandla phezu kwabo. Freemason luphondo olo ongathi xa ucela uThixo uba mawungabi phantsi kolawulo lwalo, uThixo akwenzela inceba, umthandazo wakho ufike kuye. Number 2, uphondo lwesibini yi-Illuminati. Le ilawula i-human stop, lilawula ikurha. Ndike ndothuka last year xa ndifumana uba ne-Freemason ikhona kwalapha ekurha. Illuminati, it deals with the economy, prosperity kaSatan, ubutyebi bentwalo, ubutyebi bokuthengiswa kwe-drugs, bokuthengiswa kwemizimba. Illuminati. And ezi zinto zinezibingelelo bazalwane. Urhulumente unebheyisini aqubuda kuyo enamandla amdaka. I-Illuminati phaa phantsi kolwandle. Nina nebanabantwana abamamela iingoma zaphesheya zesiNgesi. Phambi ingoma ihambe iyofakwa kwi-YouTube, iyofakwa kwi-intanethi, kunegazi ekumele liphalale. Because i-altar okanye isibingelelo sifuna igazi. Kodwa kuthi ngexesha lethu akusafunwa gazi ngoba laphalala likaKristu. Phaa phantsi kolwandle kunamagazi every night xa bekhupha ingoma abazoyipromota ibaleke kakhulu. Kunegazi kumele liphalale phezu kwebheyisi ye-Illuminati, ubutyebi obuquick. Nelo phondo sinikezwe igunya phezu kwalo. Bandla likaKristu sinako ukuludoncula, sizolikroboza phantsi. 2 Jeremiah 1 verse 10, ngoba ndikwenza umveleli wentlanga, ndikunikeza igunya ubudilize, ubutshabalalise, ubunyothule, wagqiba utyale. Asikwazi ukutyala sishumayele ngobutyebi. Kunuka kanje ebandleni likaThixo, kunuka ilizwe lonke ngaphakathi nangaphandle. And asikwazi ukuthi lithemba okanye luxolo ngexesha lentlekele. Elesithathu iphondo yiJesuit, icawa yobuxoki. Ngokwesityhilelo libandla elikwincwadi yezityhilelo chapter 2 verse number 18. Bandla lobuxoki, bandla lezithixo, lilapha eItaly, eRome. Nindixolele, Roman Catholic Church yobuxoki yathengisa ngezwi likaThixo, and ooPope basazophendula ngoba kuvunywa ukukhonzwa kwezithixo eSouth Africa kungenxa yalo elabandla Jesuit. Umsebenzi wabo kukuvala iziprofeto, bathi esi sesenzekile. Yiloo nto benemfundiso ethi noba ungaphile esonweni before uye ezulwini, bathi kunamanzi odluliswa kuwo, udluliswa uhlanjwe pha, izono zakho zixolelwe. Ubuxoki obo, izono zixolelwa apho. Ngapha kwencwaba akukho ukuguquka. Sacenga sancama isityebi, sicenga okwamanzi. Betsho bophawupha abafayo, babafa bengaguqukanga, bathe esihogweni njengangoku. Yiloo nto ndithi masingazicubi zibe mbini. UkuThixo nguThixo wakho, hamba naye. Kodwa ubusafuna ukukhonza izithixo, zithathe ke. IJesuit, I'm sorry, ihambe yahamba yangena nakwibandla elizibiza ngoba silibandla likamoya. UPope uye wazala waze wazala noBishop bebenikwe inyaniso nguThixo, kodwa ngoba bacenga isonka bahambe bayilahla le nto ngenxa yomoya weJesuit. Oluphondo lapha nalo sinikezwe amandla kulo, sinakulidiliza kuzophela esikhola, kuphela eziringi, kuphele nalamacheyini, kuphele ezambatho, kubuye ivangeli yotata uBhingu ekuthiwa kwabashiya eBhayi, wabashiya bekhonza, kwaqhaqheka umlilo wabona ngamehlo onke. Ingesanamandla nje le nto ngoba umoya weJesuit uhambe wavunyelwa libandla. And abantu abamanyelwayo ngaba banesi sinxibo bengaphathanga yona. Asinexesha zothetha ngelo bandla lilapha eBhayibhileni. Xa sinexesha, xa sovala uphondo lwesine oluseSouth Africa, imithetho evele yasilisha yaqukumbela, yayilelona lophondo lugalophayo okanye luhamba phambili, imithetho ephethe South Africa. Xa ufuna uyibona, ya Google wakho uthi 10-point plan of Alice Bailey to destroy Christianity. 10-point plan of Alice Bailey to destroy Christianity. To sum up, umthetho wokuqala uthi break Christian family structure. Omnye athi take out i-Bible school, i-Bible studies esikolweni, Bible school esikolweni, take it out. There must be no prayer ezikolweni. That's why abantwana bethakathwa kanje. And oprincipal abaninzi ababavumeli abantu abanalento, bavumela abathweleyo. Amen. Thama kuvunyelwa i-homosexuality, kutsho laa mithetho. Nge-8 kaMeyi South Africa yenze lona nyala phambi koThixo lokugqibela. Saswena entabeni nabanye abazalwane siyothandaza, kwaze kwehla imvula esingayazi noba ivelaphi. Sahlala endlini sathandazela khona, sicengele isixeko Thixo okanye Eastern Cape kaThixo neSouth Africa. Uthi omnye utata wayeseKapa, uthi kwakunebhodi enkulu iigays endake ndaziboniswa nguThixo zime phezu kwesitulo zizingomba isifuba zithi sinamalungelo apha. Uthi ngala 8 kaMeyi wabona ibhodi enkulu zithi gays, we have gained our rights. That's why indawo eziphethwe ngabelungu nisazoxakwa ngamadoda alala nodwa sexual namantombi alala odwa sexual, nisazoxakeka apha eHumansdorp nezinye iindawo kanisazi. But come year 2023, Thixo uzoziveza enguThixo, ngoba unyaka esiya kuye kulapho kuzoqhawula uphongwana wabantu abayame ngezithixo bengamfuni uThixo, abamnyelisileyo bengamfuni uThixo. Uzathi upoint number 9 kule mithetho ka-Alice Bailey uthi create an interfaith movement. Intoni leyo? Kukuthatha amagqirha uwafake ecaweni, abe nesikhundla ecaweni, kuthi igqirha livumelekile uba lingaze liqote neBhayibhile phambi baliphosa amathambo. Ubuxoki obo. And iEurope yayiqhatha iSouth Africa ngangendlela engingayazi noba kwakutheni izivumo. Kwi-LO sisafunda kwakunento ekuthiwa zii-religions ne-Christianity yayifakwa phaa. That's a lie. Christianity is not a religion. Impilo yomzalwana eqhubekayo every day. Christianity ihambo kaKristu emzalwaneni. So zikhona ezimpondo bangcwele benkosi. Cela siphakame sothandaza. Endajonga ngaphezulu kodwa sijonge ezantsi, sikhangela ukuhlaba noba ngubani ofuna ukubheka inhloko phezulu, ofuna ukudumisa uThixo. Kodwa ebusuku namhlanje akhona lamandla, akhona lamandla kaMoya oNgcwele ukuzithatha impondo asikele phansi. Akhona lamandla adiliza intaba, akhona lamandla womlilo kaThixo angawisa konke okuzinqaba sikaSathane. Uthi uPaul xa ebhalela abaseKorinte uthi ngoba iintonga zethu ayizontonga zenyama, noma sisenyameni asiphumi mkhosi ngokwenyama, kodwa siphuma ngeentonga zikamoya esiwisa ngazo iinqaba ezinde zonke ndawo. Siyathandaza ebusuku, siyathandaza ebusuku. Ngicela ubuyele kwiportion yakho elazembe wawulinikiwe ukuba uhambe uyokhawula ngalo, liwile. Kodwa ebusuku ungabaleka uze ngaphambili, uzolikhona kwakhona, ngoba amandlalo akule ndawo, amandla okulifumana akule ndawo. Ngoba ubulibolekiwe nguYesu Kristu, kodwa ebusuku you can come and have it back esandleni sakho. Uxakwa ngabantwana abadla i-drugs, uxakwa ngabangani abahlebayo. Uthi izembe, uthi izembe, uthi izembe elizogawula yonke lo mithi echasene nawe. Ungazolithatha ebusuku, ungaphathi umphini. Ewe, siyakubona uyathandaza, kodwa akho nto yenzekayo. Nesixeko uba siyangxola, singxola side kuyeke wena udikwe kukuthandaza, ngoba uphethe umphini wodwa, into yokugawula isekho. Ndithi ebusuku yiza uzoyifumana le nto. Uzoyifumana le nto. Ozulala namhlanje. Ozulala namhlanje. Ungena emkhombeni kaNowa apho uzophefumlelana kanye noYehova uThixo ubona izinto awagqibela kudala ukuzibona. Siyathandaza. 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 Hallelujah. Ucawa isitrato sakho. Nali izembe. Nali izembe. Uzoyakhawula. Washere omiswe sitrato sakho ngabathweleyo. Uzoyakhawula uwashere umwise phansi. Ngegama likaYesu. Ngegama lenkosi uJesu. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Jesus. Yes, Master God. Cela wena uze lapha phambili. Phakamisa inhloko yakho kancane. In the name of Jesus. Izwi lenkosi aliwaqamba amanga. Izwi lenkosi liyinyaniso epheleleyo. Ehlweni nje siphambi kobuso benkosi. Kholwa enhliziyweni yakho ukuthi lamandla uzowafumana namhlanje ukuphula zonke impondo nebezingaphezulu kwawakho amandla. uYesu lo mamkele kuyo namandla ngaphezu kwazo zonke impondo okuthiwa zinamandla. Namhlanje sofumana amandla okwaphula impondo. Yes, Jesus. Oh, yes, Lord. Yes, Holy Spirit. Oh, my Yes, Jesus. yes, yes, yes. Oh, yes. Yes, yes, In yes. the name of Jesus. Yes, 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 yes. Yes, Holy Spirit. Yes, Holy Jesus. Oh, yes. Make sibonge sonke. Baba siyabulela ngalo izwi lakho.